Dọkita wẹ dia? Oi. Wa ru? Ye kẹ ya gbe Ofiotọ. Afiotọ? Ye, u gha miẹn Ofiotọ ni gbe nodẹ. Ye, ọ te lẹ fe mwẹ. Ikimiẹn ọwo, ikimiẹn ne ukpege eva, ọ na do gha yan lukeluke. Evba ni na zẹ ẹvbo ne ọ ma rẹn, Ofiotọ wu ni rriọ, wu ni rriọ, wu ni rriọ. Mẹ ghi wa rẹn Ofiotọ na wa zẹ ye unu. Imẹ wu ye yọn, imẹ wu ye yọn. Ah, evba ni na ho nẹ ne ukpege ra, ọ na wu ye. Ye, emwi ne kherhe, Ofiotọ ni ghi rhiẹnrhiẹn. Dọkita wẹ dia? Ye. Hey, I wa fo. Osanobua, wa vbe die ọghomwẹ na o. Heu, Osanobua na sẹtin wa rhie ogbu wẹ ne ọ zuọ, ọ zuọ na wa ni mẹ vbe ọmọ ọdiọn. Dọkita wẹ dia? Heu, I ma gua zẹ o, I ma gua zẹ o. Ọ ghi gba fuẹn. I ya ghi wa ya rre Ẹdo. I wa ya wa gba sẹ vbe ẹvbo na, e ya rre Ẹdo. Iran gbe rhie ukpa. Dọghe ọ rhie, u rhie igue mẹ wa gbe rhie baby. Ghẹ vbe u gbe rhie baby. Erriọ ne wa tẹ mwẹ na dẹ. Okay, I dia, I dee. Osanobua, vbe a vbe tie ọghomwẹ na? O, a yan mwẹ ta ẹmwẹ ne ọ sẹ ma mwa. De te wa rẹn vbe ẹghẹ ni, ẹghẹ ni wa ya hanmwẹ ọvbokhan na. I ra wa tama erha wẹ ne ima wa ya de ekita kpa ne a koko ẹe. A i zẹ koko ekita ni koko, koko, koko do wan. I love you. I love you. Hey. Alumiọghọ, I love you. Ẹkpẹn. Kẹ na kpa, ohanmwẹ ghi dọlegbe gbuẹ. Awa. Wẹ mẹ chicken pepper soup ne I dẹguẹ na. Ọrẹrẹ. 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 Uwẹ wa kpẹ ọhọ re. Ọrẹrẹ. The chicken ọrọ na hin. Unu wẹ a gu ya. Ọ gua. Wẹ ya yi. Ẹgbẹ! Gbẹgbẹ! I wa ya rre ugbo, iran gha winna, ne I rre iwinna, rre iwinna, u ye rre irhiovbe. Ẹn? Fuck, man. Uwa siti wa rhie evbare ne ọ ma fo ye uhunmwu ne u rre na, baba. Ah! Fuck, man. Ew! Obọ ya la. Evbare na vbe imina. Evbare na vbe imina. Evbare ni vbe khin. Ghe chicken ne u sẹtin wa rhie ye uhunmwu ne u rre na. Ew! Akpavba bobo ẹ u gele khin. Wẹ gbe ne ọ gha rrie ugbo ne u ya winna. Iwẹ ne u mu egbe ne u gha rrie ugbo. Baba, I dee. Ama. I dee nian. I ghe wẹ. I wi ghe wẹ. Wẹ ne u ye ugbo nian na. Mẹ ye miẹn gẹ o, okhokho nọ mu chicken gi mẹ na, a ma wẹ chicken nọ rẹ khian miẹn. Ya van gie owa na rre ra ne ọ ma fo ne ọmwa nọ rre. Ugbo ni mẹ ghi yo, ghi yo. Ya tie ebe do khian kọwe, fọkpẹ fọkpẹ. Iye o, vba na wa miẹn wẹ mọkpa mọkpa ọ wa kpokpan vbe owa na, vbe eke ne ibiẹka na ye. Ugbọvo vbe agbọn, iran vbe hia, wa vbe kpa wa rre nẹ ban, iran khian vbe zua winna iwinna nọ kẹre. Wa wẹ, ain, ẹhẹn, a ye. I gele wẹ a nọ wẹ vbe iye. Lare, de na obọ tie fuck you, fuck me, fuck me. Ne ovbi erha uwa wa ta lẹga wa ghẹ kpẹn, wa ya kha na. Iye, ẹvbo na ma vbe uwẹ ye. Rẹn ne ọ ye eke ẹvbo ebo sẹ owa, ọ do gha zẹlẹ fuck me, fuck me. Isẹ ọghe ukhunmwu ọ vẹ la ẹre rre. Iyọ ni wẹ miẹn vbọ. Ekhin mẹ kha vbe imẹ miẹn na wa zua na. Isagiẹn baba. Ma rẹn o, ọ gha rẹn vbe unu uwa. I guan yọ. Ọ gha vbe miẹn ru, ọ danmwẹ ghe, evba iran na tama ẹre, te I wẹn kẹkan, I mwẹ orhiọn, te I ma ọnii gbinna. Yeah, ọnii wẹ. Iye. Ghẹkpẹn, ghẹkpẹn. Iye, ọ wa vbe duẹki ọmọmọ na. Udu vbe te wa. Ẹkpẹn wẹ wa vbe mu ẹn. Wẹ a wa rẹn ọmọ mẹ ban, arhunmwuda ọkpa wegbe danmwẹ uwa ghe vbe ẹvbo na, rhunmwuda olakpa mẹ khin. Olakpa ban. Wẹ mwẹ igho ne u ya gba ọghẹ nẹ. Ghe lucky ne uwa mu fua o. Ghe, roadblock allowance, salary, kẹkẹ vbe reduce the crime. Ya ghi ye ya ru. Ọ ma, u ya gele rẹn wẹ mu egbe, u do miẹn erha mwẹ, u do miẹn iye mwẹ. Ọ wa fo. I love you. Ẹ de love you. Ọ wa fo, ẹ ya fo. Rhunmwuda, iye mwẹ wẹ, I love ọse erha. Dọmọ, baba, wa ve gaga. Wa ve dian. Kọ tẹn mwẹ. Wẹ yin ma orhiọn vbene a ya winna. Vba wẹ, a ma wẹ nẹ. Ẹ na ẹko ya gaga hia. Baba, iwẹ rhọkpa ẹdẹ rre owa. Katikati ne ọ diọn ne ọ rrọọ ghẹ ẹkpẹn, ẹ rre owa. Ehe, a miẹn ẹkpẹn vbe owa. Ẹ ma ta. A miẹn vbe owa, ẹ tota ye owa. A la bẹ ẹvbo nọkhua, ẹre nọ. I ya wẹ ne a tie ẹre. Ọ ma. A gha tie ẹre. Ne u ya ro ẹdẹghẹ. A de bu dede, u vbe rhie nẹ. Erriọ, erriọ ye. Osama. Sa. Do mẹ, do ma. Lare, do ya tie ẹkpẹn rre. Ghe ọtuẹn, ọtuẹn ne emọ rẹn. Uwẹ ko, eh? Zẹ owẹ zaizai. Dọmọ awa. Yo, eko yo. Iye ma wẹ. Ọ rre evba. Ọ sẹ ugbo nẹ sin. Baba wẹ. Wa wẹ gbegbe. Brother Ẹkpẹn, ọtẹn baba ne ọ mu imoto na rre, ọ wẹ ne I do tie wẹ rre. Ọtẹn baba yan imoto na? Ọtẹn baba nọ. Fuck, man. So, ọtẹn ne imẹ mẹ gbe imoto na? Yẹn wa yan rẹn. Ẹmwẹ na language vbe igue mwa. Fuck, man. Gia khian, gia khian, gia khian. Fuck, man. Fuck, man. Do mẹ, do ma. Pardon mọ. Mẹ ma tie erha mwẹ wẹ khin. Ẹ ma ta. Epa, mẹ ma te dẹdẹ rẹn wẹ. Ye. Ma vbe ra, ma rẹn iho yeye. Ọhọn. Erha mwẹ ọ wa sinmwi erha. Eh, Pabo khian. Dọmọ sa. Pabo khian. Akpa vbe abobo ọre ọ khin. Ẹwe, odegbe, ẹre ọ khin. Ẹwe ya gie wẹ. A vbe ta, Ẹdo ta wẹ, I ma rẹn wẹ. Eba sẹ, ibiẹka iran khin. Ẹ rhie ma ye uvun wẹ. Iran ma, ọtẹn ima khian ma iran ni. Ẹ rhie ma ye uvun wẹ. Otagbe aba, atọkpẹ. Epa, emwi ne ọ wa gele ya mwẹ rre. Iho ni do rhie ọkpa vbe uwu iran, lele egbe a rrie Ẹdo, ne ọ ya gu ẹn winna. Fuck, man. Epa, mẹ a jo. Ẹ ma ta. Mẹ a jo. Yi. Ọkpẹ mẹ ke ọnii mẹ kpa fucking village na rre. Uwẹ sẹ, Osanobua deba wẹ. Ewu wẹ aba. Ẹkpẹn. Ẹmwẹ ẹtin, ẹmwẹ ẹtin, tun ẹtin ne a ya winna. Iran na wa khian gi kpasẹ. Ọ lo rhian. Ẹdo gia werriẹ, ẹ i gha wẹ ne ọ lele uẹ gha rrie Ẹdo, ya winna rrie. Nọ hẹn, na ya guẹ. Baba, Mẹ a lele a rrie nene Ẹdo. Mẹ a vbe a rrie Ẹdo. A miẹn ma ka uhunmwu wẹ, wẹ mẹ te yo. Oyan, wẹ tota wa. Mẹ a yo. Wẹ ne ọ ya mwẹ ta rre. I gualọ ọmọ ne ọ gha rhie ozan nuẹn, ra ne ọ rhie ozan gu mwẹ. Ọnian. Ẹdo wẹ ọmọ ne ọ gha wẹ ne ọmwa, a tie gie ẹre uhunmwu. Ne a ya gie ne ekhọe ne ọmwa, a wa gie ne ẹre owa. Erriọ nọ. Wẹ a khian ya tie Ẹdo gie aro ẹre, ne ọ lele ẹre gha rrie Ẹdo odọ. Uwẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Ẹhẹn, wa miẹn emwi ọkpa ne I ya ne ya tama uwa. Ọvbokhan okhuo ni kue nẹ. Dọvbokhan okhuo nọ ni khin. Ne I gha gu guan ni. Ne ọ gha hin oyan mwẹ ni. Ọ kue nẹ. Ne ọ wẹ ikebe vbe na gbẹn ẹwẹ isotọn ye ikẹkẹ ni. Ugbẹn nẹ. Ọ kue mwẹ nẹ. Mẹ ọ ghi ya. Ako. Uzọla, uzọla ne ọ dee na. Ehia wa ya miẹn. Akoi. Vbene u ta na. Tọmọ okhuo nọ ni khin na. Ọni nọ wa vbe a na vbe ẹwe nọ surprise. Ẹ la ẹguọ gha mẹ guan vberriọ o. Ọni. Hey! Baba wa miẹn wọn. Erriọ wọn wa na kpolo dẹ. Akoi. Hey, ọmwa vbe a gua winwẹn ni. Ọni ma i kan wẹ ọtẹn mwẹ. Wẹ gi mẹ ka gbe iye ladian nẹ. Iya. Ya wẹ ne I bu ọde ne a tu khian rrie. La ọnu bu ọde, bu ọde, bu ọde. Errie. Bu ọde, ọ rrie. Ude ne I khian bu ọre wẹ, ewẹn ni ne uwa ye straw ya wọn. Ako! Ifuku. Ọnii ifuku. Rhunmwuda egbe wọn vberriọ ọtọ wa wọ ọmwa unu. Ẹ oghe. Gu mẹ ka vbe tu sẹ eke ne uwẹ ye. Ẹhẹn, mudia, ọ ye vbene ọkpa ne ọ tẹn mwẹ ne ọ rre ogbe vbe odọ wa vbe mu. Vbene ọ wẹ ne a wa ye erriọ ni gie, ifuku nọ, udẹghẹ ẹre. Ọ ghi wa muẹn, ọ na muẹn la owa. Ọ ghi wa la ugha ghẹ ẹre, ọ na gba akọn, ọ gbe ye ewẹn, ọ ghi gba akọn ye ewẹn vbo, ọ na ru iran na. Hu rọgọ, hu rọgọ na nọ sẹ. Ẹ, didi ọmọ na ye ẹkpo. Ẹ ra mọ khin. Ẹ, ni vbe a ye ni yọ na ọghe egbe. Oya ọghe egbe, baba. Ẹ kpigho na khin. Baba, ọma. Uwẹ nọ de mwẹ. Baba, baba de baba. Ẹ, u gha ma. Ìyàwó egbe a de, a de so gu ẹ mọ. Uwẹ sọ te mwẹ. Ẹ, ra ma o. Uwẹ sọ te mwẹ. Wẹ mu la wẹ moto. Mo yi moto. Mo yi moto vba ne uwẹ dobọ nọ. Ẹ o, ẹ o, ibata ye tọ. Ẹ, ẹ gbogbo ni jẹ, ẹ o. Ẹ uwẹ. Ẹ uwẹ o tẹ o. Mo na fi moto gbe ya la da o. Ẹko nu ẹ ya dee. Ọna ivbi ẹka. Kọtẹn mwẹ. Ee, dọmọ wa. Uwẹ sẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Wa ko yọ. Bros, ọma, fuck, man. Omi ado. Ehọn, baba. Omi ado. Oya. Fuck, man. Wa wẹ ma do. Ọgẹdẹ ọkpa. Fuck, man. Fuck you, fuck you. Fuck me and fuck you and fuck you and fuck you, man. Fuck, man. Yeghibo! Ah! Ne wa guọ mwẹ tẹn mwẹ. Ha! Ẹ, di ne imẹ wẹ wẹ mudia nọ rre evba ni, ọ wẹ wa ye sin. Iye, te I gha gu erha mwẹ guan, ekpa mwẹ udo ne ọ wẹ iran rrie. Udo ne ọ wẹ iran rrie wẹ? Olakpa. Olakpa. Imẹ wẹ udo a tie ẹre. Ẹ, ovbi udo nọ a? Iye, ovbi udo, sokpan ọkpa nọ, udo ẹre. Ẹ, irẹn ru sẹ ne ọ mwẹ ọdọ vbe imẹ, ma wẹ ne irẹn mwẹ ọdọ. Sokpan ọkpa nọ, ẹ ya ọmwa kpa sẹ ubi ne ọ ye kpa gbe orhuan rẹn. Iye. La, la ko nunu kokere mẹ. Iye, wẹ ghọghọ. te imẹ tie uwẹ na. Vbọ sunu? Ne uwẹ do lẹ ye okhian vbe na na. Ghe ne uwẹ tutu yan owa na mẹ, ne ọ ku ẹkhun nẹ ma. I gha erha mwẹ wa frustrate mwẹ. Erha frustrate mwẹ. How? Ọ te rre ọmwa ọkpa wa ke do rre ne ọ do rre imẹ. Erha na wẹ irẹn kue ne rhie mẹ wẹ ne ọ ya rrie ọtẹn mwẹ ni kherhe. Ọtẹn erha ma gele rhie ruẹ, a rrie Ẹdo. Ọtẹn erha mwẹ rhie mẹ, mẹ na gu ruẹ guan na na. Fuck, fuck. Wẹ guy. De guy wẹ gele khin? A tie wẹ kpẹn. Wa i gele lọghe iran, u rhie ukpogho okhuo ye iran ẹre. Iran i vbe uwẹ ẹkpẹn, ẹgiẹgiẹ iran rrie ruẹ, ugbo ru vbe guy. Wẹ yin do rhie ruẹ, ọ wẹ na toto tama. U mwẹ level, I tama wẹ dẹrriọ. Ẹmwata gele ta ni, de te I gele lọghe iran, things would have been going well. Ẹmwata ni khin na, ọ wẹ na toto tama. Ya kpa na rrie emwi. Ya rrie emwi. Ẹgbẹ vbe kpa, wo wo ẹkpẹn, wẹ vbe guy. Ẹkpẹn vbe ẹkpẹn. Ya ru. I am fucking hungry. Somebody should give me my fucking food. I am fucking hungry. Wa khuẹn fucking food. The fucking food dọn a re. Huh? U rhie kpọki ọ. Mẹ gha gu guan. If you don't shut up there, I will make sure I fuck you up in that room. Mọ guan. Wẹ gu guan. Yes. Mẹ gha gu guan. I will make sure I fuck you up in that bedroom today. Mudia khẹ mwẹ. Mudia khẹ mwẹ. Mẹ, I must fuck you up. Yeah, leave me. Yeah, I want to fuck her up. Ovbi erha. Mama. Lahọ, lahọ. Mama. If you don't leave me now, I will fuck you too. Sẹ mwẹ, mama. Fi awa gu ẹkpẹn. Iye uwẹ, ọvbokhan mẹ. Ẹkpẹn, uwa de eva wua. I khian te ikẹgbẹ yọ ọhun. Ẹvbo, wa gha dee. Wẹ. Ye. Awa gu ẹ. Ẹkpẹn. Ye. Awa gu ẹkpẹn. Baba. Ẹkpẹn. U fuck me up too. Owa wi mẹ. Uwa de eva wua. Uwa fuck ọvbokhan mẹ up. Mẹ. U dey fuck us well up. Wẹ lọ sọ na ẹ na. Awa gu ẹ. If not, I fuck her too. Iyo sa. That girl up. Uwa fuck. Uwa fuck. Baba. Uwa fuck. Uwa ma si mẹ na. Uwa fuck. I will fuck you, Baba. Oh. Awa gu ẹ. U fuck me up. Baba. Awa gu ẹ. Baba, ọ sunu. Wẹ, I wẹ ne u rhiọrre nẹ, I ke tama ruẹn emwi ne ọ sunu. Via o. Wẹ, I wẹ ne aro gban nuẹn nẹ, a wa yan unu da ne ọ gban nuẹn, I ke tama ruẹn emwi ne ọ ru. Wẹ na gha kpa misi kan ikuẹ iyuẹ, u na gha rhovbiẹ iyuẹ, u na gha rhovbiẹ ọtuẹn, u na wu gha fuck ọvbokhan mẹ up. Iye uwẹ, ọtuẹn na wu gha fuck ẹ up. I ma kha vberriọ. U ma kha vberriọ. Ẹ o. iye uwẹ, u na wa vbe fuck ọtuẹn. Baba o, baba, baba o, baba o, baba o, baba o, baba o, baba o, baba o. Wo bọ vbe na? Eba wẹ miẹn. Long story nọ. Ẹ ti yẹn fo na. How? Wa miẹn nene ọmwa vbe gbe. Ẹ ti a gbe, but zẹ vbe ọse. I nọ wẹ na wẹ vbe ọ wo obọ yi. Ma. Erha mwẹ. Ọ wa yi rre gba mwẹ ginna otọ. Ma wa yi kan bolo mwẹ gbe ua. Erha uwẹ na yi rre gba uwẹ. Ọ na bolo gbe ua. No be small. Uwẹ gha vbia. Ẹdẹ ne ima vbe ma gba ya ga ni nọ. Obọ ma gele dagbe ẹdẹrriọ, I ma grow. Mo wa rhie emwi, obọ, sorry o. Erha uwẹ wa gbe uwẹ o, sorry ẹ. O wẹ igi mẹ. Uwẹ gha vbiẹ vbe erha gbe obọ gbe uwẹ a? La, ẹ tie ẹbọ mẹ, ẹ tie ẹbọ mẹ. Obọ, imẹ esi na, zẹ vbe ọse nọ ota. Sorry ẹ, kọ. Erha gbe obọ gbe uwẹ. Ẹ mẹ wẹ, ne u na tie mwẹ mudia, na gele mudia nọ. Mẹ ọ zuọ. De tu aro mwẹ, wa fẹko fẹ mẹ a ni aro kiri yi la o. Wẹ mudia mẹ sẹ uwẹ. Vbe ọ rhie ye, ọmwa ne erha vbe gba obọ gba wẹ rhie otọ. Mosia. Ẹro vbiẹ mwẹ. Mẹ uwẹ rẹ gẹdẹ, vbene mẹ ye na, emwi erha mwẹ wa gu mwẹ obọ, ọ gu mwẹ wẹ rhie fi otọ. Ọ ghi rhie mẹ ta mẹ ghe vberriọ, ya la wa, I gha vbe suẹ yo. Ya fi erha mwẹ ye otọ rre gbava. Ọ wẹ gbe obọ gbe otọ, na bolo mwẹ gbe ua, a wa bẹrẹ mwẹ nuọ. Vbe ẹvbo nọ. Ọna mẹ sinmwi, sẹ ne okhuo na. Mẹ ọ sinmwi okpia nẹ. Ọ ka gbe mwẹ, ẹ na. Baba, okhuo ni rhie na khin. Ihan, abokhian yọ. Oyọ, ihan, ẹ wa hia abokhian mẹ. Ihan o, wa ko yọ. Owa vbe ye ẹdẹ owa ma, ma hu Osanobua. Ẹ ko yọ mẹ, ọ do rhie ruẹ ma mwẹ nẹ, zẹ imẹ ne erha. Emwi ọkpa, ẹ i ho ni khama ruẹn. Zẹ vbe okhuo ne ọ mwẹ ovbi ima, ẹ gbe erha ọdọ, ẹ gbe iye ọdọ. Okhuo ke okhuo ne ọ rhirhi danmwẹ ọnii, ma wa ẹre ọkporhu, ẹre ọ ya khian unu ẹmwẹ, ẹ i ho ni gu ẹre. U kẹ ye orhiọn o. Kẹ ọ mẹ. Iran mẹ. Ọ rhie ẹre nodẹ, ẹ i na wẹ ne ọ do rhie ẹse emwa ne uwẹ vbe rẹn. Wẹ ma na, u ma na miẹn vberriọ, u na do ye iyeke ya họn, ẹ i khian ma. Ọ ya mwẹ rhie a dee. Ọvbokhan mwẹ, ọvbokhan ọtẹn mwẹ, ke ọ bọ khian. Lahọ, vbene I wa kabọ wa emianmwẹ wẹ, wẹ vbe iye mwẹ ọ gba rre owa, kabọ gba vbe iye mwẹ ẹse o, da iko mẹ ye, a gbe iye mwẹ, a gbe iye mwẹ, lahọ. Ọmwa kpa kọ ideke ne I ghi mwẹ. Ọ wẹ sẹ, wa. Osanobua mwẹ. Vbe mudia ke gbe Osanobua gbe. Erha ne mu ye rre ọga. Ọ ma miẹn uhunmwu ya kẹki rre. Ọ ma. Iran ọ gbe imẹ o, mẹ ọ gbe irẹn o. A miẹn egbe vba, vbe ọ rre. Bọ wa ye. Ẹko, àwọn ọga, itẹlẹ vbe uyọ lele ẹvbo khian. De te uwẹ rẹn ghẹ a wẹ ma fo vbe ore, ẹ te uwa khama mwẹ. Ha? Ẹki yo, te a dẹlẹ emwi rọnmwẹ, ọ dọ kpia yo ye. Ẹkẹ iran dẹlẹ emwi rọnmwẹ. Wẹ ma te miẹn kue. Ọ mwẹ mwẹ a, ọ mwẹ mwẹ a ka ghi yẹn mwẹ mwẹ a. Ha? Gọe, I gualọ otọ ruẹ nẹ. A vbe khama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, iyuẹ akpakpa ẹ i nọ. Akpakpa iyuẹ khin, sokpan I gha lọghọ. Uwẹ tie orinmwẹ. Dide, wa dayi, dayi, vbe I ya Osanobua ya rinmwian wẹ, la wowo ye, iye mwẹ ma zẹdẹ vbe ẹki ne ọ zẹdẹ si vbe emwa na. Wa ghi efi eria, wa ghi efi eria, efi eria ne ekhue mu, wa rhie ghe mwẹ nugbe, ghe mwẹ nugbe. Igho ne u gele gbe. Ije si mi a re o. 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 Osuka. Ije si mi a re o. Osuka. Yọ ije mi a re o. Osuka. Yọ ije mi a re o. Ne ekhue mu. Gha re lukuluku vbe uwẹnmwẹ ne iran rrọọ. Ne ekhue mu gọe, I gha lọghọ, mẹ gha lọghọ uwẹ, wẹ. Ọ ke mwẹ ne mẹ gbe ọgbọ dọ khian. Osuka ne ekhue mu, uwẹ ni mu ye rre ọga. Uwẹ tu rhie ẹki, ghe ẹki ghe owa. Ne egbe ma, ne ọ ma ne egbe. Ẹgbẹ rhie ukpọn. Agbọn ẹko zẹ ye de nẹ. Oni ni bata. Mo ma wa nọ. Mo ma to ghe. Ibata na ọga nọ. Wẹlẹ da. Ọga nọ. Ovbi mwẹ la ovbi ẹ. Erriọ nọ. Uwẹ re, ejọngua ye. Akoi. Ebe ọhọ. Akọ. Ibata na ọga nọ. I ọga nọ. Ẹ i bata kẹkan ohian ẹre nọ. Ao! Irẹn ọkpa, ẹ ọ ghi rrọọ. Epa ghẹ. Ebo ne ọ wu ibata na, ọ wu nẹ. Ne ọ wo ye. I gha ya yi. I gha ya yi. Ebo ne ọ wu ibata na, ọ khian wa cross ukpo, imoto na wa gbe. Eya! Evba ni ọ wu yi. Ne ọ wo ye. Ọmwa ọkpa ne ọ vbe dẹ ibata na, ọ vbe wu nẹ. Ah! Ibata imẹ. Ọ fi ya nuẹn na. Ẹ na. Ọmwa ne ọ dẹ ibata na vbe ọghe ọgbọn, ọ wu ye ẹgbẹe Libya. Dẹgbẹ wẹ ne ọ wu ne ọ mwẹ egbe ibata na yi. Ibata na ne a wa ya ye ẹgbẹe Libya, ẹre nọ. Iya. Wẹ ka ye ẹgbẹe Libya nẹ. Mudia o. Ibata imẹ khẹ, ibata na lẹ ẹgbẹe Libya. A wẹ na ghele ghẹ ototọ ẹre. Ọ ye ya ghe ita ye caterpillar. Udẹghẹ, ọ ye vbene a ye, ọ ghe, ọ ghe ọta na. Ibata mwẹ mwẹ. Ibata na ya lẹ desert na khin. Oh! Wẹ ka ye desert yi. E desert. De kene desert rre, ẹgbo urho ni gbe evba, e desert. Ghe, arria du wawa. U ya ghe emwa ne iran viọ ke Libya rre na, ibata na ya gba. Wa viọ ibata na. Wa mu, idayọn wa nẹ wa wọn. Hey! Uwa ya gu ọmwa ghọghọ. Ọ khin wẹ, egbe wa wọ mwẹ, wẹ te egbe wa kakabọ wọ mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, ude ne iye mwẹ rhie mẹ, ọ ma gu mwẹ lo ẹre. Ude. Ude ne ọ khin. I ma mẹ tin wẹ. Abies, dọmwẹ, ne egbe mẹ kele ọhọ, a deghẹ u mwẹ igho, ya mọmọ wẹ re. Bọ khian ye, bọ khian ye. Wa tu egbe uwa. Larabẹrriwa, wẹ khua khuo owiẹ nẹ ne uwẹ ya mu evbare kẹkẹ ọdafẹn wẹ. A ni huẹn guẹ vbe agbọn. Egbe igho, ọ wẹ ya le evbare khẹ ovbi mẹ. Abies, mẹ a do sẹ owa. Wa rre, wa ta ẹfo nẹ, wẹ ya ta ẹfo, wa vbe gbe agha ne ọ gbọ yọyọ. Wẹ ya ta. Lahọ, ẹ fila kọ gbe mwẹ, iye Abies ne u koko vbe ne u rhirhi miẹn, wọn. La wo wo gu mwẹ su wẹ. Ẹmwẹ rọ gbe uwa, a biẹ ye uwa, uwẹ rhie ọse uwẹ rre ne ọ do rhovbiẹ mwẹ ginna owa, ne ọ do gbe mwẹ ginna owa, a biẹ ye uwa, a biẹ ye uwa. A miẹn egbe. Erha ma miẹn sẹ o. Ẹ o, emwi ne ọ sunu na ọ ma. Iye uwẹ, ẹgu mwẹ wan mẹ, ẹgu mwẹ rhie ukpu sotọ vbe owa na. Irẹn i gha ye sala wẹ, ẹgiẹgbe ọkhọ mwẹ. Lare, ọnii ọre iye uwẹ a rhie ọse ọre ne ọ do aro vbe iye. Ọnii rhie ma iye uwẹ tama uwẹ. Iye uwẹ gu uwẹ guan. Ẹ te gu mwẹ guan. Ọ wa ma. Mẹ gha wẹ ne imẹ rre iye ọghe imẹ vbe owa na, ne I kpa owa na rre ne uwa, ne u rhie iye uwẹ la owa. Vbe I rhie ruẹ la owa na dọ, ọ ka egbe mwẹ, ọ na khama ruẹ wẹ, a i rre ovbi iye ọdọ mwa, a i gbe iye ọdọ mwa, okporhu a gbe yọ. U gha gbe okporhu. Biẹ iye uwa, u gha gbe okporhu. Ọnii mẹ. Ghẹ, I dẹghẹ nẹ evba ruẹ, wa rherhe gbe okporhu. Ẹ o, vbene a na i miẹn wẹ, mẹ ma mwẹ emwi ọkpa ne imẹ yi ru vbe owa na. Vbe a ghi gbe okporhu ya ru na. Gu nuẹn. Sẹmwi a re. Guọgua. Aberuwa, mẹ ma khama uwẹ ne uwẹ vbe egbe tala wẹ vbe owa na, I ma khama wẹ. Ah, Osuka, fi erria, rhunmwuda. Wẹ fi erria, wẹ rhunmwuda. Aberuwa, mẹ wẹ rhovbiẹ. Ha, wẹ hin rhunmwuda. Ghẹ, avbe ẹki ne u ka do owa na, I gha khama wẹ wẹ, u na danmwẹ mwẹ ghe, I gha guọghọ. I gha guọghọ ne irẹn ni gbe kporhu uyi vbe owa na. Muan, I gha guọghọ ẹdẹ nẹ na. Aberuwa, vbe ọ hin wẹ rhunmwuda? Ah, I wẹ vbe ọ hin wẹ rhunmwuda? Vbe ọ hin wẹ rhunmwuda? Agbizọtọ, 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 agbizọtọ. Ẹ gha lọghọ wẹ. Wẹ ku mẹ te vbe mẹ o. Wẹ vbo mwẹ? Vbene ọ khare ban ghi ya ro owa, ẹmwata nọ a ho ghe. Kọ baba. Ee, kẹ ọ mwẹ. Baba, ẹgu mwẹ na wẹ te I ye to ghe. Kevbe wẹ ẹgu mwẹ na rhovbiẹ. Ugbẹmwẹ ugbẹmwẹ i ye gbe mwẹ vbe owa. Ẹgu mwẹ wan mẹ, ẹgu mwẹ rhie ukpu sotọ vbe owa. Ugbẹmwẹ ugbẹmwẹ ọ gbe mwẹ ẹre. Ne ọ i wa sunu vbọ na, ikpolo gha kpolo ye oko owa baba. Ọ na bu mwẹ a di oko owa na rhie ugbẹmwẹ lele mwẹ baba. Obọ ghi da mwẹ, ẹ na i kie obọ ẹre egbe rre, ẹ ye na ya de tota ye otọ. Ihi ọ gha gbe ọvbokhan na, ihi ọ gha gbe uẹ, oghọ gha gbe uẹ, oghọ khian gbe uẹ wẹ, baba. Ugbẹmwẹ ọkpa ne ọvbokhan na gbe mwẹ ẹre, a ọ ghi mẹ ne ọ rhie mẹ ye owa, ọ ma gbe mwẹ vberriọ dẹ. Mẹ ma do to ghe ma wẹ dẹ ne uwa rhie mwẹ ye owa. Wẹ sẹ baba, baba ghe egbe mwẹ. U bẹghe egbe ne ọ ya gbe mwẹ. Ghe egbe mwẹ. U bẹghe ẹre. Bẹghe ẹre. Baba, nẹ mwẹ, ọ deba mwẹ rinmwian ye, I ye vbe ọ khin la wo. Wa vbe ahọ, a ye vbe ahọ wẹ emwi. A ye vbe ahọ wẹ emwi. La owa ne u ya rre emwi ne u ladian emwa na. Iye ọnii sẹ, ne ọ miẹn na kpa wẹ na ba wẹ ne ọ gbe ọkpo rua. Ah! Ọ wẹ khian deba ọkhan wẹ a gbe imẹ. Ọ sẹ wẹ na rhie imẹ a rrie odẹ ka egbe. Uwa deba ọkhan wẹ a gbe mwẹ. Eba rẹn ne uwa ye. Wẹ si. Ọnii sẹ, ọnii sẹ, enọ khian mwẹ, I ka guẹ guan vbe okoka wẹ a i gbe iye ọdọmwa, erriọ vbe ye ne erha ọdọmwa. I na wẹ okhuo ne ọ danmwẹ ọẹn, ọkpo urhu ẹre ọ ya zọ ẹre. Enọ iye na nian, giẹgiẹ, wa rrie ẹki, lẹ a rrie ẹki ya dọ ọkpo urhu mu rre, u do ya zọ ẹre. Vbe ọ rrie, vbe ọvbokhan wẹ rrie? Wa rrie. Wẹ mwẹ ghe ọkpo rua, la rre na rinmwian. Eva kuẹ. Baba, ghe ne ọ kporhu. Uwẹ ka dọe mu isin. Okay. Ẹgbọn. Tama ẹre wẹ do. A deghẹ egbe rran iran rhan ọmọ. Gbọin, tama rẹn wẹ I gie uhunmwu giẹ ne ọ kan ovbi mwẹ, rẹn vbe ovbi mwẹ ghẹ a biẹ ye uwa. Ugbọnrẹn. Ọ ma bọ wẹ ne okhian. Ọ ma bọ wẹ ne okhian. Ọ ma bọ wẹ ne okhian. Ọ ma rre. Ire gbọn ba ẹre. Ẹn, ọ ma rre. Tama ẹn wẹ, ẹ ọmọ rẹn. Vbene ọ miẹn mwẹ hẹ, ẹre nọ. Gbọn. Igbọn nẹ. Hẹn. Tama ẹn wẹ, ekẹn ọ de ne ovbi ẹvbo mu hin. Ugbọn ya. Wẹ gbọn. Wa escape rẹ. So, u ma mẹ te gbọn wẹ na sansan fall for small goat, na small goat go up. Okay, fuck me, fuck me. Eva jere. Ọ te wa escape mwẹ. Ẹhẹn. Yes. Ew. Na sign, sign for. Goat go up. Na ovbi ẹvbo. Small goat go up. Oh. Igbọn nẹ. Fuck, man. Igbọn nẹ. U wa zua. U wa ye ẹvbo ebo for nothing. U ma rẹn emwi rhọkpa. U wa ye evba. Fuck me, fuck me, fuck me. Ọ wẹ wa ya fuck. U fuck, u fuck, u fuck, u fuck, u fuck, u fuck, u na fuck, u na fuck for nothing. U ma miẹn emwi ọkpa ye kẹ nene ẹvbo ebo gha die owa. E fuck, ọ ye ẹvbo ebo, u na mu e fuck, u na mu gha die owa. U na mu e fuck me, u na mu gha die owa. U na wẹ fuck you, u na mu gha die owa. Ihua hia mu emwi hia la owa. Fuck you, fuck me, fuck down, fuck up. Ọ wẹ mu gha die owa. Ye u wa rhuọrhuọ. Eo! Igbọn nẹ. Wẹ o, a wẹ nene u rhie nene ebe ne u rhie gian vbe odọ nii. Ẹkpẹn nẹ de wẹ irẹn ye ẹvbo ebo, ne ọ ya tie ebe khian kọ wẹ, fọkpẹn fọkpẹn ne ọ mu rre, ghe vbe ọ khin dọba yi kue. Ẹkpẹn nẹ de wẹ irẹn ye ẹvbo ebo, ya tie ebe. O du werriẹ uwẹ gbẹn ye emwa na na, ẹdẹ ne erha kevbe zọbo yi, obọ khian sẹtin rhia na. Vbe ọ dui, ebe ọ gbẹn ye evba. Ebe, wẹ danmwehọ nẹ. Papa say you do. Agonopẹ rhiẹrhiẹrhiẹ, laki manipo rhiẹrhiẹrhiẹ ni, ebiẹ ọ ye vbe bẹrriẹ erriọ te a gbẹn evba. Then like manipo, sansan fu mẹ go. Oh, okay. Ọ wẹ rhie bẹrriẹ erriọ, I wọn ẹkẹn ye emwi, then rhie ebe ma go ba ẹre, ọ te a gbẹn. Ọ wẹ sẹ ghe orhuanmwẹ, ukhunmwu ọ wa rre na, ebe ukhunmwu uwa na khin, I gha wẹ ya kpọnmwẹ, ẹ wọ ya mwẹ khian, I ma tie ẹre nẹ nian. Wa vbe udo ne emwi da, ibata khin wọ kputu. Ghẹ, a intimidate rẹ. Ẹvbo ebo ni yo, eh? I je school yo vbe na, vbe I je school vbe avbe na jo ẹsẹ. So for that reason, I dey intimidate me yeye. A ghe mwẹ vberriọ. Yo ẹmwẹ, u ye school vbe na ye vbe ya. Wẹ zẹ ebo nian. Wa zẹ ebo na na. Te na na miẹn ọghe ne I na do a gu uwa mu obọ owa na do si oghian mwẹ ghi eke. I zẹ ebo gbe. Wẹ zẹ nian na. Eke ne otọ ye, a na mu ẹmwẹ vẹn, wẹ zẹ ebo na yọ. Mẹ. Wẹ yọ, ọ wu yẹ. Mẹ ya ma kha. Wa gha te nene Ẹdo. Mẹ zọ ẹvbo ebo, yes. Wẹ a zọ nian. Okay, wa ta ẹre do ni mẹ zọ ẹvbo ebo. Ọ mudia o, ọna ni mẹ a tama uwẹ na, wẹ ghi ta nian. Alẹgbo miẹn egbe, ọ ghọ ye, wẹ ta ẹvbo ebo. Alẹgbo miẹn egbe, ọ ghọ ye. Ọni pass forest body, eh? Na respect dey. Okay. Ni gbe wan ni ma wa. Gbe wan ni, ni gbe wan ni ma wa. Uwẹ. Alẹgbo, ẹgbo, ọ e forest vbe ebo. Alẹgbo miẹn egbe, ọni pass forest body, egbe ọ e body. Eh? Na respect dey. Ọ ghọ ye, ọni pass forest body. Na respect dey. Ẹkpẹn. Baba, ne u tie. Ẹkpẹn ne dee. Eni u tie, baba. I tie okpia ni. A wo okpebo, ọ ghi zẹ lele ẹvbo khian. Baba, I ma understand. Ẹ ghi vbe fuck me, fuck you, fuck that. Okpebo, ọ ghi vbe zẹ lele ẹvbo khian. Ọtẹn mwẹ gie uhunmwu gun mwẹ vbe nodẹ. Ọ khare wẹẹ, ọ tuẹ ne kherhe ghẹ Ẹdogia werriẹ, ọ wa do fine. Ọhọn nian. I ma ho ne a miẹn wẹẹ ọ tuẹ ne kherhe, ọ do fe sẹ ruẹ. Ọ khẹke ne u hard. Te imẹ work hard, ẹ i na bọ owa ni bọ na ne uwẹ ye na. Ighe wẹ. Baba, emwi ọkpa ne u ma understand wẹẹ, iwinna i rre ẹvbo na. Iwinna rre ẹvbo na. Mẹ i gha sẹtin ya winna vbe iwinna ugbo nian. Those are fucking work. Iwinna rre ẹvbo na. I wa ghi wẹ. Enọfua, ọ gha khian ọma ẹn. Enọfua ne ẹghẹ, ọ gha khian ọma ẹn. Iyobọ do ga, ga ọ gha ghe wẹ. Wa miẹn, ighe wẹ. Ighe wẹ. Ẹdẹ gha rrie ota, a gha vba egbe. Gha rrọọ vbene u rrọọ na. Wọ rẹn, ọsọvbokhan, ẹbọ ne ukpo. Igho ma. Ọ wa ma. Bi mẹ, mẹ ọ gbe isan ye mwa, I na office na, wa la ruẹ na, ọ te ima wa emwi, rhunmwuda uwa i zuọzuọ. Ẹghẹ emwa ni kọnkọn vbe ẹko na, vbe ọ na nian, ọ ma kue rhie evba nẹ dia dee, vbe ọ na ghẹ ku ẹre. So, vbene ni ye ni, eh? Iyore tama uwa, wa hia ru ẹhẹ. Wa mu ẹsọtọ ọmwa na. Avbe ẹko uwa na, a fẹ ẹko rhie na, ẹ na ya kun na. Bridge, u mu ẹla, u mu ẹla dẹ na. Ẹmi ọna vbọ. Uwẹ yẹrẹ wa Osa wẹ mi a. Wa rhie evbare. Ẹhẹn, ẹmi ọna vbe ye na nia. You are all right, you are okay. Ẹhẹn, na ma. Dare, wẹ di mu dia sia. Hẹn? Uwẹ rack, uwẹ bigọ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, egbe na mẹ wa gualọ. No, no, wẹ ko na evba tie na. Ghe gun tama wẹ, ọ mwẹ ne a gbe ẹko, de gede ọ ye ne a tie, u ya gba, wa họn lo vbe wa gba. Wẹ ni ka na. Yes, sir. N da ẹko ne ọkpọlọ na ma gualọ ẹmwẹ iran na. U bigọ gbe, uwẹ rack. Hẹn? Wẹ mu ẹse tẹji yọ. Look at it. Ẹhẹn, u mudia yan na. Ogbe tu u mu yan na. Ẹhẹn. U mu yan na. Ẹhẹn. Eri wa gualọ yi. Wa ye mudia kẹkẹkẹ. Ẹhẹn. Baba na nian, ya wẹ tọn uwu iyuẹ mu wa tẹn mu, ya wẹ tọn uwu erha mu wa tẹn mu, erha uwa hia ma che ẹre, wa ghi a de kugbe, ọ gbri, gbri. Wa ya mu na? Tọn uwu iyuẹ wa mu. Mu ẹsẹ otọ. Udo. Udo. Why don't want to soon, mama? Soon. Okay, yeah. Udo, what's soon? Udo. Udo, dẹdẹ ne emianmwẹ na wa suẹn, a na do miẹn wẹ ọ wa si tua ni ana. Ọ ghe mwẹ o. Ikpẹdẹ eva ghi ye ne a ya ke iwinna rre. Ọ khuẹre, ọ na rhie evbare, ọ na lovbiẹ, imama i miẹn sẹ. Vberriọ. Wa gele ghi yo. Osanobua mwẹ lahọ. Rhunmwuda wẹ, wẹ zẹ u na vbe viẹn ibata ikẹgbe, uwẹ te rrio ra? Wẹ wẹ gbe otọ ku ekpẹ ye ovẹn. Ọ wẹ te irẹn khan khian. Rhunmwuda erha ya la. Jesu wa emwi dan. I na guan vberriọ. Erriọ vbe erha mwẹ ya sunu o. Iye mwẹ wẹ irẹn ye ukpebọ nẹ, ọ bu owa gha lọghọ. Ne mẹ ghẹ gha guan vberriọ, Jesu wa rriẹ, a? Ọbo Osanobua, a? Wa rẹn ọbo ni a ye lo nia. Latẹn, irẹn wa wẹ mwẹ ibata na. Vbe igho ne ọ rhirhi a gu ẹmwẹ, ne u viọ a khian. Ẹ wẹ ghe mianmwẹ a fo. U gha fo. Ọghọghọ. Lahọ, deghẹ uwẹ mwẹ mwẹ, vbe igho mẹ. Ọmọ rrọọ ne ọ rrie ẹvbo ukhu, etẹn gha rrie ẹvbo ukhu iran i lo ẹre ria. Ah. Iye. Iye. Osanobua. Ẹ te rhan vbe orhiọn. Ọguẹ. Wẹ rhie nẹ dọ guẹ. Ah. Gini nọ ya sa wọn rhie. Ee. Ọkhọ, ọkhọ. I said no, so do. Kọ. Ma sẹ isinmwi na vbe odọ. Kọ. Ulẹ yẹn do nẹ wọn. Wẹ a ghi nọ vbe je uwẹ mu vbe a rrie hospital. Ya, ya o. Ẹru unu wa, unu a mu ẹre hospital, wa ye obọ ma mẹ, wa nu, u gha ma mẹ, u gha ma mẹ, u gha likiẹ, u gha ma mẹ. E flour na ya wẹ bread nọ a. Ma mu ẹ. Ghe kunu ma ma ẹghẹ te ya fe bararara. Wẹ wo, wẹ vbe a vbe hia, wẹ vbe a hia. Ah. Ẹ do wu da igho na ya mu ẹmwẹ mortuary tọ ighan nia, 300 naira night wa nọ nia. Rhie ye uwa. Nẹmwẹ. Vbe mwẹ ikpẹgbe. Uwẹ. Vbe mwẹ. Ah, nẹmwẹ. Egbe ra mwẹ. Nẹmwẹ. Ọyẹn nọ na hin. Baba, wẹ sẹ. Baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, baba. Ew, baba. Ọyẹn nọ na hin. Nẹmwẹ. Ew, sa wẹ sẹ o. Iye, ọ bu iye wẹ sẹ. Nẹmwẹ. Osanobua wẹ sẹ. Baba. Aye, emwi ne ọ mu mwẹ ladian. Ibata mwẹ. Ivbiọ ne mi wẹn ye ọmwa obọ. I de gẹgẹ miẹn ọ ke rhie ua. Nẹmwẹ, ibata ne u sẹ khian nẹ vbe ẹdẹ nọdọ. I ma khian nẹ te ivbiọ nẹ. Ẹ o, nẹmwẹ. Igho ẹrọ mwẹ kpo. I de viọ nẹ kọ. Nẹmwẹ. I ya rre eban ne u mudia. Nẹmwẹ. Nẹmwẹ, lare, ida. I wi de ghi kpẹ. Ẹ o, nẹmwẹ. Ma dẹghe vbene ọ ye na nia, vbene ẹvbo na ye na. Ọ na de vberrian na. Ma dẹghe eya wa ọwa nia. Ẹ? Ọna na ogbe. Ogbe. Ogbe ni rhie ma wẹ ọmwa ni ọ ke ẹguare. Wa khian ta ne ọ yan wẹ ẹrerhe gba nuẹn vbene khian na muẹn, uwẹ hia na khare wẹ ẹguae kere, a, ọtiẹn ọba khin, a, wa i rrie gie. Ẹ wa nọ. A i miẹn wẹ egbe ọ ma na rẹn ọtiẹn ọba, u na ba ẹko, ọ ma na ke ẹguare u na ba ẹko, rẹn ma rrie gie. Ẹ, vbene ọ ye na nian. Ọ na de vbenian na vbo, ọna na mu urhu, ọna na mu urhu. Ẹhẹn. Ọnii ọba, ọnii ọ wẹ ẹ. Ẹ a ya kha. Nana nọ ta wẹ ne I ru emwi na, ọ wẹ ẹ, ẹ na khin. Ọ na i mu urhu vbo, ọna na mu urhu vbo. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ọna ọ ye ẹkuọ ni ọmwa ne ọ kpọlọ egbe. Ọ ye ẹkuọ. Ọmwa nọ. Ifuku. Ọ do, awẹ ẹkuọ ẹvbo ọmwa mwẹ. Ma deghẹ u na wa nọ wẹ, ọmwa na nẹ, ne ọ wẹ irẹn khian wẹ nene na vbe ọ ye, u ma kue miẹn evba o, ọ wa viọ, wẹ ka wa gie. Sọsa! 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 Dọmọ. Sergeant Ẹwẹ, a gie ẹghẹ. I na wa de roadblock, I na gie uwa huan de roadblock. Can you believe wẹ ọ ye ẹku, ọ ma ye ẹku, ne uwa do a ta, emwa wa na do a ta. Mọ emwi ne ọ wa de ne uwẹ na nian, ọnii nọ wẹ wa wan nẹ, wa fi. Ẹ ma ta nọ, ọ vbe nọ de ne uwẹ. Ọ wa de na nian. Ẹgẹgẹ vbe ne wa suẹn rrie banbanna. Wa suẹn rrie banbanna. U yu aro na police dog. Lare wẹ, uwu obọ ni wan, ọ na wan, ọ na ma rẹn dọ ye ẹku, ọ ma ye ẹku. Epa la, ẹ gu ima winna fo nẹ ban na, ma i te ya fi uwa. Ma vbe ya zẹ ọbo na, ọ yi ma wọ. Ẹ wa na wọ. Ima na retire nẹ ban nia. Rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ. Ima ko do awẹ na, rhunmwuda ima retire nẹ eva nia. Viẹ vbe na ẹkpo. Epa. Ena ye vba sẹ ẹghẹ ota na hin epa. Epa, epa, epa. Oya, move. Epa. Wa kẹ. Jump. Imudia nẹ, Imudia, Imudia nẹ, Imudia nẹ. Ma kẹ, ugbẹn obọ, ugbẹn obọ. Ovbi mwẹ a wa kpa owa, ore wa khian owẹ, owa ẹgẹ dia, odẹ ẹgẹ dia. Ẹvbo na, owa na bu mẹ dee vbe na, owa na bu mẹ dee. Ah! Iyo Osanobua, mẹ emwi na miẹn vbe egbe, ne ọ miẹn vbe egbe ẹre, ne ọ ya hio, I kebe ye lẹlẹlẹ. Ah! Ọnọna yẹn i gue ya, ọnọna yẹn ya mu ovbi mwẹ ru, mẹ ma rẹn nẹ. Ah! Erha vbe miẹn, pẹrẹrẹrẹ, baba na, pẹrẹrẹrẹ, owa ẹgẹ dia. Iyo Osanobua mwẹ, efi ẹre a ru nẹ. Ah! Ah, ne ẹkhuẹ mu, a ru duan. Erha wa duẹ a? Erha wa duẹ. Owa ẹgẹ dia. Ọdafẹn uwa wa kpa kherhe, uwa lele ẹkpa. Ọmọ ọmọ rre nẹ, boghian. Boghian. Come. Boghian. Hey, akpọrọ akpẹ, isẹ. Mashe. Wa vbe dian yi? Osatun amwẹ khama mwẹ ban wu rre dian. Ọvbokhan a biẹ ye uwa, ọ wẹ iran gbe mwẹ ne I na lẹ nẹ. Ọ ya mwẹ kpa owa rre. A biẹ ye uwa wẹ irẹn khian gbe uwẹ. Ma mu yan yi. Iye, gia rrie owa. Ọvbokhan wẹ ma kpa vba ni rre nẹ, I la evba. Ijo. Iye ọvbokhan mwẹ nọ, la ọ gia khian. I wẹ ne u rhie obọ vbọ khin ẹmwẹ nọ a? Ọ biẹ wẹ ne ọvbokhan wẹ ma kpa vba rre, mẹ la evba. A biẹ ye uwa. A biẹ ye uwa. A biẹ ye uwa. Ọ ma. A biẹ uwa. Vbe iye emwa wẹ ne u na wa gbe? Nene, I ma kpa vbọ, I ma eva vbọ. Osa khama mwẹ, ọ wẹ I gha ro ne irẹn ye ukpọn ne khui nuẹn. Kevbe wẹ ne emianmwẹ ni ne ghẹ dọlegbe rre, ọ na wẹ ne I ya dọkporhu, ne I dọkporhu la owa. Ne iye uwa ya bẹghe I wa dọkporhu rhie la owa. Iye na wa rrọọ ehiẹ, ọ na wa kpa yin owa rre. Ne iye mwẹ ya dẹghe u dọkporhu, ọ na lẹ yin owa rre. A te irẹn ro ne imẹ wu, I bu ẹre rrie evba. Nene, vbene Osa gele wa ta zẹ, ọ wẹ ẹdẹ ne iran wa dọkporhu ni rhie la owa, ọ wẹ kene khian ghi ma rhirhi wa ye vbe owa na, ọ wẹ te iran wa rrọọ ehiẹ, iran la yin owa na rre. Nene, dọ wẹ iyẹn khan rrọọ iye nọkpa, ye kpa, nene, ne uwẹ ghẹ wu mẹ ye. A i yi mẹ ikpokpo imẹ, te I yi mẹ ro ne imẹ wu. De ọ gha kpa, wẹ ne ọ rre emwi ne ọ gha khian. Ah! Evbare mẹ. Iran na mwẹ bokhin. Wẹ vbe mu unu kpabọ rre, han? I mudia nẹ mwẹ. Wẹ wa gbe wan. Wẹ rri evbare. Mu agare, mu agare, mu agare. Udo nọkpia! Udo, wa do vbe dia o! Hey! Wọ yẹ, kọko, koyọ. Ififu! I khian sẹ, erriọ wa lọ, yo ba, ba, ba. Udo. Iya. Wẹ vbe sunu, ọ wẹ dẹdẹ ma wu, ọ ma wu vbe uwa. Ọkpa ma wu. A te gha vbe sin. Miẹn wẹ yọ mwẹ obọ. Mẹ nọ. Ẹ, ibata mẹ wẹ rhie wa vberriọ na na. Ibata. Ibata mẹ wẹ wa rhie wa vberriọ. Wẹ ọ ye yan ra? Ọ wẹ ye nọ. Ẹ si na wọ na khian mẹ vbe ẹdẹrriọ. Ọ ma wu. Miẹn wẹn yọ mwẹ obọ. Miẹn wẹn yọ mwẹ obọ. Iwu imẹ nọ. Iya miẹn ne ukpogieva, igbẹ ya zẹ ẹse, mẹ do ama. Ba wa mẹ rre. Ẹ ọ dẹgbe. Ọ wa sẹ vberriọ nẹ. Iwe ne u kpa ye owa mwẹ rre. Rudi Bata. Kpa ye owa mwẹ rre. Rudi Bata. Kpa ye owa mwẹ rre. Ee, uwa viẹ Rudi Bata. Kpa ye owa mwẹ rre. Ẹ tọ wan, wan. Kpa ye owa mwẹ rre. Wa miẹn ne okpia na ru mẹ rre. La, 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 ọkhọ, la. Akhian. Ọ yi uwu ẹguae tọ dee, ọ dee, ọ dee, ọ dee. Ọ vbe do rhie evbare mwẹ, vbe gu mwẹ khọnrẹn vbe road block. Lẹ mẹ mu kpabọ mẹ. Mẹ mẹ ghi agbọn fi mẹ vberriọ. Mẹ, ọ ye. Epa. About the traveling document. Ọ ma clear sẹ pa, mu enu ma na e ladian ni, ma te wẹ le pa dọmọ. The traveling documents are ready. Eh? Ẹhẹn, wa rrie London. Wẹ a mudia khẹ mwẹ obọ. London. Eh? Ọtẹn mwẹ ne kherhe rre odọ nii. She will entertain you. Epa, London. Mẹ. Iye. Ọna na, 500,000. Ne u ya degbe yi. Buy some good clothes and Epa, check na hin. Fuck, man. Epa. Fuck, man. Ah, mẹ, London. Pa e. Epa, wa sọ de London. Wa ru? Wa gualọ vbe igue? E baba mẹ wa mẹ ta gha khu. Bros, ẹ ni ọ ya ya mwẹ rre. I vbe ni vbe do tu uwa. E baba vbo? E baba rrie ugbo. Abe I wa rrie ọghọ dọ ẹre. I ye rrie Ẹdo nodẹ. I ye vbe Ẹdo vbe ẹdọrriọ. Edian vbe ye. Ọ ma sẹ emwi rae nẹ. Ugbẹn eso I rhie isa wẹ vbe iga ivbiẹ. Ugbẹn eso dẹdẹ ivbiẹ ye, I ye ẹko amwẹ vbiẹ. Ẹhẹn, wa sẹ emwi rae nẹ nian. Bros, emwi ya gha ma. Sokpan ne uwẹ kọpla. Gi mẹ vbe eva khian ne uwa na, mẹ vbe eva ya move. Na khian owa. Wẹ mẹ owa na last hope mẹ. E baba gualọ eba ya. Mẹ gualọ eba ya. Wẹ vbe do a gualọ eba ya, do a ma eha. Ẹ work. Then gi ma gbe baba wa then. Ya gbe wa. E baba. Wẹ ne imẹ ke ọni mẹ zita ba vbe ẹvbo nọ wu. I ke wa danmwẹ, ọ wa yọ rre. Ọni ghi wu, ighele ẹrinmwi. Bros, emwi ya gha ma. Wẹ ne baba wẹ iran wọ du wẹ rẹ do, ghe du wẹ rẹ. Fuck, man. Oh. Wa khian khian owe baba o, e baba tobọ e vbe gualọ eba ya, a i tama egbe vbe a gha rrie ẹvbo ebo. A gha rre owa o. A rre owa, u ke rre owa. Ma nọ, ma nọ, ma nọ. Soja wẹ. Sister. Wẹ a do vbe ẹvbo nẹ? Ẹkpẹn. Ẹmwẹ o. Wa sunu, tota. Iye vbo? Isi a ye do, ne dia dee ne ghi la igue. Dogia wẹ, wẹ wa rre ẹvbo imẹ na ne dia dee, wẹ ma zẹdẹ vbe tie vbe ne imẹ. Bros, fuck mẹ. So do a, ẹni ya ije na, ọni ọ mu ima rre. Vbọ sunu? E baba khin wa. Ah? Vbọ siẹ? Ọ wẹ iyẹn ma ho ne imẹ ne mẹ rrie ẹvbo okhuo. Ọ na khian nian. E baba ghi vbo nian? Ọ yo wẹ la egbe Morocco. Ọ wẹ irẹn khian ke vba la Spain. Iye o. Ẹ o. E baba yo wẹ la egbe Morocco. Ọ gha wu ye odẹ vbo? Ne ima ke ta. Izẹ guan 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 ma rẹn, ọmọ ọkpa ma mọ ne ọ biẹ. Ẹ na ẹwẹ nian. But sha, ẹ ọni ọ mu ima rre sha, ẹ ọni ọ mu ima rre. Vbọ ye uwa rre? Ẹ ne kherhe. Ẹdẹ ọmwa so yọ ma. Ẹhẹn, ọ so. Te ima wa stranded. Ovbi ẹvbo akhuẹ ma vbe kpẹ ma rrie owẹ rre Ẹdo. Ima gualọ eke ne ima vbiẹ. Wa ya ru vbe Ẹdo. Wẹ mwẹ iwinna vbe Ẹdo. Kakabọ na, furniture mẹ khin. Ẹkpẹ mẹ te a wẹ conductor, ọ ke miẹn iwinna agbọn. E bros, conductor. So do a, ọ ghi mẹ sẹtin vbe conductor. Kherhe kherhe a ya ruẹ na, ya ko, a ko. Ọ ma, ọdafẹn mwẹ mwẹ night vbe na, ọ wa i lucky ne uwa wa mwẹ. Mu ẹkpo mẹ. Ah, sister, what's Dami ya, dami ya, dami ya. Ghe, vbene a na nian, wa i kpa, wa rrie ore. Ẹdẹ gha i mu, wa i do vbiẹ. Ghe, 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 ghe. Wa i ta na, ye ẹkpo mẹ. Ye ẹkpo mẹ. I, ọnọna, o ka ẹsẹ na nẹ. Ọ i ga ma na ghi tama ẹluru. Fuck mẹ, ọ ma ye fi werriẹ. Do a, a vbe miẹn kherhe na vbe ya. Fuck mẹ, wẹ vbe ya ẹre. Wa gha khian, ẹdẹ gha mu wa i do vbiẹ. Ni ma. Ẹdẹ gbe wẹ na khuẹ, wa i ni ka ta ẹkpa. Later ni o. Una bros. Nọ khian ya wẹ hard. Hard vbene imẹ ghi. Te ima suẹn the training na. Bros. Wẹ wẹ ovbi igue wẹ khin, wẹ ma hard na. Mẹ. Bros. My son. Vbe do hẹn, ta wa hard. Ma bẹghe vbene imẹ hard na. Ta wa hard. Ma bẹghe wẹ mẹ. Te imẹ hard. So bros, te ima suẹn training na. Training na ni ima ru na, nọ khian ya hard. Ẹ na khin na. Emwi ne I ru, ẹ o khian ru. So gia suẹn. Ya na. Ẹ yọ na, bros. Mudia sẹ, mudia sẹ, mudia vbe na okpia. Wẹ sẹ, wẹ vbe na okpia, ma bẹghe vbene imẹ hard. Ah, gbe wan. Fuck, man. Iran ka gbọ wan lele do a ke hard ya. Emwi kherhe ni mẹ wa fi wẹ re. Iye. Wẹ ma hold wẹ hard. Iye o, a wu ni a ke hard. Bros. Wa khian hard, wa khian mẹ gbe wẹ ni mẹ mwẹ na. Too strong, you need to strong. Ẹ, you know strong. Ẹ o. Mẹ kue o. Okay, honestly, honestly. Kede, kede, kan ya ma wẹ. Wẹ ma i mọ. No, no, wẹ bi an give no give me. A gẹ de kan mwẹ. Ẹ worry, ẹ worry. Ya na. Wẹ sẹ na, wẹ bẹghe wi mẹ. Ẹwẹ na tu wẹ wẹ dọkpa suẹn. Kpa ya gbe lọ wẹ ni ladian. Lahọ, wẹ ga e wọ vbe nian, egbe na wa wẹ mẹ. Ya wẹ pattern vbe. Okay, okay, ya suẹn vbe. Ya ma. Ya tu wẹ na mu. Wa rre evba. Te mu sẹ na, ya na. Ma bẹghe vbene I suẹn rrie. Wa rre evba. Wa rrie. Ẹ o, da. Iri ma ya fi. Ẹ check o. Ẹ? Ẹ check, ẹ check. Igba rẹ ọvbe na. Igba rẹ ọvbe na. Ẹ check. Owẹ na balọ mẹ nẹ. Ẹ wẹ balọ. Ẹ? Tua. Iye tọn na mu, ọna yan iye tọn na mu. Bros, mi ma wẹ ke. Ẹ kere kere ya wẹ wẹ. La wa fa iwọ vbe. Wa khian khian ogbe baba o, e baba tobọ e vbe gualọ eba ya. A i tama egbe vbe a gha rrie ẹvbo ebo. Eo, Yes o, our heart.